Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 10. 1. Aquí. Ko'ápe. Ko'ápe. Epyta ko'ápe. Oútama nde sy. Epyta ko'ápe. Oútama nde sy. Quédate aquí. Ya va a venir tu mamá. Epyta, quédate. Ko'ápe, aquí. Oútama, ya va a venir. Nde sy, tu mamá. Número 2. Araña. Ñandu. Ñandu. Che kotýpe oĩ peteĩ ñandu. Che kotýpe oĩ peteĩ ñandu. Che kotýpe en mi pieza. Oĩ hay. Peteĩ una o un una también significa ñandu araña. Che kotýpe oĩ peteĩ ñandu. Número 3. Árbol. Yvyra. Yvyra. Pe yvyra iporãite. Pe yvyra iporãite. Ese árbol es hermoso. Pe yvyra, ese árbol. Iporãite es hermoso. Número 4. Arena. Yvyku'i. Yvyku'i. Pe yvyku'i oikepa kotýpe. Pe yvyku'i oikepa kotýpe. Esa arena entra todo en la pieza. Pe yvyku'i, esa arena. Oikepa, entra todo. Kotýpe, en la pieza. Mucha suerte con la pronunciación.